ƀuôn krŭ Đêga, tuôm êran leh kơ lăn čar. Wang biê lăn dap ngư kŭp hŏng klei êđăp ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei săm krŏng. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn yang wang čar Đêga êmiê. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Đêga êmiê, jŏng rŏng rŏng la. Snăn alum kkuh jih jang găp djuê êpul leh găp khăp iêng găp dôk đĭ hmư̆ sang mđung asăp blô Êđê Mdrak News dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan mđung nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp djuê êpul ah, drei ƀuh hruê anei si ngă. Knŭk kna Yuăn klin Việt Nam ñu rŭng răng snăk. Snăn êlâo hĭn hlei ñu mă, ñu ngă jhat. Snăn drei ƀuh dơ̆ng mơ̆ng hruê 11 mlan 6 thŭn 2023. Mâo 100 čô ñu mă. Msĕ snăn. Snăn hlăm 100 čô anei drei ƀuh leh ñu phat kđi hruê 16 mlan 1 thŭn 2024. Si ngă anăn jing phung pirat ñu lač, ih ƀuh yơh. Snăn yơh hlăm phung pirat anei si ngă drei ƀuh hlei pô ñu lač msĕ si năng hŏng klei truh bi mdjiê, anăn jing sa. Tal êlâo hĭn jing Y-Sôl Niê, ñu srăng bi mdjiê, ñu pia tuyên án tử hình. Tal dua hlei pô snăn drei ƀuh H-Uyên Y-Ban, ƀuôn Sŭt, xã Chư Suê, huyện Cư M'gar, tỉnh Đắk Lắk. Snăn yơh drei ƀuh jih jang kơ klei anăn, knŭk kna Yuăn klin si ngă, sa kơ klei mnah mdjiê, sa kơ klei krư̆ đăl mơ̆ng rai war. Msĕ snăn, drei ƀuh ênguôt snăk. Anak Đêga čư̆ čhiăng drei đăo kơ Aê Diê, ăt krư̆ mơh. Hlei pô drei ƀuh Y-Pum Ƀuôn Yă. Krư̆ leh êlâo dih thŭn 2002 hŏng ênoh krư̆ 8 thŭn. Hruê anei lŏ mă krư̆ dơ̆ng 14 thŭn. Snăn ênguôt snăk. Bi kơ gŭ tinăn hruê anei si ngă, drei ƀuh Y-Dlang Nik. Hruê anei drei ƀuh msĕ si phung hmei dôk jưh đăp ti ala čar Thái Lan hlei pô, anăn jing Y-Kuñ Ƀuôn Dap. Ñu êmut êmăl ăl čôñ, kyua ngă ñu ăl kơ Y-Kuñ Ƀuôn Dap. Sa čô mnuih ñu pia sáng lập viên, người thượng đứng lên vì công lý, ñu ngêñ snăk. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh jih jang klei anăn Y-Kuñ tăm yơh ñu lač pirat, ƀiădah jih jang drei ƀuh amâo djŏ ôh. Snăn phao djă anăn phao ksu gơ̆, amâo djŏ phao tŭ dưn ôh. Ih ƀuh yơh, ñu mă klei soh anăn yơh, jing ñu lač kơ gơ̆ pirat. Msĕ snăn. Anăn jing mnuih ti Thái Lan. Bi ti ala čar Mi hlei pô, snăn drei ƀuh leh, Y-Mut Mlô. Hlei pô thâo khăp kơ djuê ana, thâo khăp kơ ƀuôn sang, thâo khăp kơ yang ƀuôn, khăp kơ klei kpă ênô, Yuăn klin duah mnêč, bi rai, bi mdjiê mtam yơh, drei ƀuh ênguôt snăk. Snăn yơh, tinei kâo čiăng răk hŏng klei Yuăn. Yuăn ñu phat kđi anak Đêga čư̆ čhiăng drei ñu pia, msĕ si ñu phat Yuăn lač vắng mặt. Snăn hlăm anei, Viện Kiểm sát ñu quyết định. Snăn ñu lač tinei, Viện Kiểm sát Nhân dân đề nghị 10 người mức án 18 đến 20 năm tù và 30 người 7 đến 15 năm tù. Ih ƀuh yơh. Snăn, krư̆ anei 10 čô dơ̆ng mơ̆ng 18 thŭn hlŏng truh kơ 20 thŭn, ênoh krư̆ anei 10 čô. Bi krư̆ 30 čô dơ̆ng mơ̆ng 7 thŭn hlŏng truh kơ 15 thŭn, snăn jing 30 čô. Ih ƀuh yơh, srăng krư̆. Ñu lŏ lač mơh tŭ kơ anei. Ở nhóm tội khủng bố, 45 người bị đề nghị 4 đến 11 năm tù, trong đó có sáu bị cáo đang trốn truy nã. Ih ƀuh yơh, hlei pô, anăn jing Y-Kuñ Ƀuôn Dap. Leh anăn Y-Mut Mlô. Snăn, hlăm phung 45 čô anei, phung khủng bố, Yuăn lač phung pirat yơh. Ih ƀuh yơh. Snăn, ñu lač tinei, pă čô jing trốn truy nã, snăn yơh digơ̆ nao ti čar Mi, sui leh, ƀiădah hruê anei ñu lŏ truy nã khủng bố. Drei ƀuh djŏ mơh, amâo djŏ ôh. Msĕ snăn. Thâo gơ̆ tuôm, thâo mang bruă anăn, ih ƀuh yơh, lač kơ digơ̆ pirat. Ya ngă čiăng kơ găl kđi, čiăng bi mă mdjiê. Bruă ñu yơh anăn. Ƀiădah pap mñai ñu, Mi amâo mâo mluk msĕ si Yuăn klin ôh. Tơdah Mi mluk, Mi amâo dưi ngă ayŏng khua ala čar rŏng lăn ôh, Mi amâo dưi điều khiển ôh. Ih dlăng yơh. Mi amâo mluk ôh. Ih čiăng kơ thâo klă brei ih ksiêm nik si ngă Mi blŭ kơ Ukraine, Zelensky. Nga nao sung blah yơh, Nga amâo lŏ lui ôh, si ngă Joe Biden blŭ. Joe Biden blŭ, hmei amâo đru ih ôh. Ih amâo djŏ đồng minh hmei ôh. Djŏ mơh, klă mơh. Sĭt mơh, anăn drei ƀuh djŏ êdi yơh, klă sĭt êdi yơh. Amâo djŏ đồng minh amâo thâo đru ôh. Tơdah đồng minh ñu lĕ ñu đru mtam, ñu pia kích hoạt hiệp ước điều 5, dŏ khối NATO. Ih tấn công một nước NATO, cả một khối NATO, 30 nước, 40 nước, srăng dập một nước ih. Ƀiădah anei ñu amâo djŏ thành viên ôh. Joe Biden lač leh, hmei amâo thâo đru. Ƀiădah Nga nao blah hlei đru êlâo hĭn. Chính Mi nao ba vũ khí, ih ƀuh leh. Prăk mah, êsei huă ñăm ƀơ̆ng êa drao gun Mi nao ba, hlŏng kơ hruê anei. Ih ƀuh yơh, ti tluôn anăn jing Anh. Anăn yơh, drei ƀuh jih jang klei anăn klei blŭ ngược. Snăn mơh hruê anei, ih dlăng si msĕ si drei ƀuh đại sứ quán Mi Mark Knopfler blŭ ih thâo yơh. Msĕ snăn. Yuăn ñu amâo hmao klei mĭn arăng ôh. Mi ñu ayŏng khua rŏng lăn mrô sa. Ih ƀuh yơh. Snăn ñu lŏ lač mơh ti gŭ anei. Ñu truy nã ở nước ngoài. Một hlei pô anăn jing Y Mut Mlô. Dua hlei pô anăn jing Y Kuñ Ƀuôn Dap. Tlâo bị đề nghị anăn 10 đến 11 năm tù. Hlei pô anăn jing Y But Y Ban. Pă, Y Niên Y Ya, êma, Y Chiu Nê, năm Y Chêñ Ƀuôn Yă, snăn năm čô anei jing đề nghị 8 đến 10 năm tù. Ti gŭ anei anăn. Snăn yơh phung anei lĕ ñu krư̆ hŏng ênoh krư̆ jing si ngă 10 thŭn truh kơ 11 thŭn. Ih ƀuh yơh. Msĕ snăn, snăn yơh năm čô anei xử vắng mặt. Mrô sa hlei pô, Y Mut Mlô, mrô dua Y Kuñ Ƀuôn Dap, trốn truy nã ñu lač. Mrô tlâo Y But Y Ban, mrô pă Y Niên Y Ya, mrô êma jing Y Chiu Nê, mrô năm jing Y Chêñ Ƀuôn Yă. Snăn yơh, 8 hŏng 9 thŭn, sa čô hlăm phung năm čô anei krư̆. Ih ƀuh yơh. Snăn drei ƀuh jih jang dŏ anăn, dŏ knŭk kna Yuăn klin čiăng krư̆, čiăng mdjiê đuč yơh. Amâo mâo klei tŭ dưn ôh hŏng djuê ana Đêga. Snăn ñu lŏ lač mơh ti gŭ anei. Liên quan vụ án Lê Văn Nghĩa đề nghị 24 đến 30 tháng tù về tội tổ chức cho người khác xuất cảnh, nhập cảnh trái phép, bị cáo Y Ching Ƀuôn Yă 12 đến 15 tháng tù về tội che giấu tội phạm. Snăn, ih ƀuh yơh, snăn yơh. Jih jang klei anăn, thâo pô anei hĕ ai ñu, drông mnuih, drông Y-Sôl, leh anăn pô msĕ si Yuăn anei hĕ, anei Lê Văn Nghĩa anei hĕ, tăt êlan kơ msĕ si drei ƀuh Y-Sôl anei, ih ƀuh yơh. Snăn, dơ̆ng mơ̆ng 24 mlan hlŏng truh kơ 30 mlan. Ih ƀuh yơh. Snăn, jih jang klei anăn drei ƀuh, si ngă, knŭk kna Yuăn klin, sa mta čiăng mdjiê, sa mta čiăng bi rai, sa mta čiăng krư̆, sa mta čiăng đăl. Ang anei lač hĕ mnah mblah diñu. Bi đăo Aê Diê ya klei mâo, msĕ drei ƀuh Y-Pum Ƀuôn Yă. Ih ƀuh yơh. Krư̆ mơh, krư̆ leh jing khua pô mtô Y-Pum Ƀuôn Yă. Dơ̆ng mơ̆ng thŭn 2002 hŏng ênoh krư̆. Hdŭm, ti ih kâo drei thâo mơh. Truh kơ 8 thŭn, anăn knŏng đăo Aê Diê đuč. Ƀiădah hlăm hdră bhiăn tŭt 18 kbŭt čar gŭm klei đăo êngiê, gơ̆ đăo yơh, ƀiădah krư̆, ih ƀuh yơh. Snăn yơh, drei ƀuh mâo djŏ. Anăn jih leh ñu pia mức án dŏ chịu án hình phạt 8 năm gơ̆ wĭt yơh. Truh kơ năm 2018 lŏ mă dơ̆ng, lŏ krư̆ dơ̆ng hruê anei. Snăn Amêrik iêu mthưr Việt Nam brei pŏk phóng thích trả tự do Y-Pum Ƀuôn Yă. Ti anăp anei lŏ dơ̆ng, êlâo dih năm 2023, anei 2024 lŏ dơ̆ng ti Nhà Trắng, snăn brei drei dlăng. Ti mlan 1 anei, ngày 30, ngày 31 anei, drei dlăng. Si knŭk kna Yuăn klin srăng lŏ wĭt lač. Msĕ snăn. Snăn yơh, jih jang klei anăn drei ƀuh. Sa kơ klei krư̆, sa kơ klei kđăl, sa kơ klei bi mdjiê, knŭk kna Yuăn klin čiăng msĕ snăn. Ñu găl mơh, ñu djŏ mơh, ñu amâo djŏ ôh. Snăn yơh jih jang klei anăn. Hruê anei, drei ƀuh kơ klei knŭk kna Yuăn klin ktư̆ juă. Ngă jhat ƀai plah mmiă lăn ala djuh drei. Krư̆ đăl drei čăm biêng mnah mdjiê drei. Snăn yơh, ñu amâo mâo dưi ôh. Ñu amâo mâo dưi ôh. Ya ngă, aduôn aê lač leh. Anak Đêga čư̆ čhiăng, jing mnuih pô lăn, jing mnuih pô čar. Yang Y-Hồ Chí Minh lăn ñu ti Hà Nội dih, amâo djŏ ti ala dap kngư čhiăng ôh. Snăn yơh, ñu dôk răng mơai, ñu dôk huĭ mơai. Tơdah ñu tŭ ư kơ drei jing mnuih pô lăn, jing mnuih pô čar, snăn yơh lăn ala Yuăn klin amâo srăng mâo lăn ôh. Lăn Dak Lak, lăn hrah knah mñê čar Đêga, ñu ba wĭt kơ Đêga. Msĕ snăn. Ñu srăng wĭt miền Bắc, ƀuh anăn ñu amâo tŭ ư ôh. Ƀiădah bi ñu amâo ư ôh, ñu bi mdjiê drei msĕ si hruê anei, ñu ƀuăn bi mdjiê Sôl, bi mdjiê H'Uyên anei, snăn yơh, ñu srăng mâo kđi. Prŏng săk sưn ti anăp anei, snăn kâo brei ih thâo. Êlâo êdei kâo lač leh, Yuăn klin ti anăp anei, ƀiă anei ñu lŏ mtuh dơ̆ng, brei drei dlăng, msĕ snăn. Snăn yơh, ya ngă, jih kơ klei jhat ƀai ñu, ñu srăng djiê mă ñu pô. Ñu srăng mtuh mă ñu pô, ñu srăng rai mă ñu pô. Msĕ snăn, snăn yơh hruê anei. Tar ƀuôn êlan Đêga, si ngă. Ñu dưm camera leh ai. Ya ngă, ñu huĭ lŏ mtuh msĕ si hruê 11 mlan 6. Ñu pia không kịp trở tay. Ih ƀuh yơh, ñu huĭ snăk, ñu răng snăk. Snăn yơh, jih jang klei anăn. Drei ƀuh kơ klei Yuăn klin ktư̆ juă, ngă jhat ƀai, kơ klei Yuăn klin lač drei mnuih jhat, lač drei mnuih pirat pirai, drei amâo mâo djŏ msĕ snăn ôh. Yuăn mâo sang krư̆. Ih ƀuh yơh, Yuăn mă krư̆ drei, Yuăn bi mdjiê drei, Yuăn plah mă lăn ala djuh drei, Yuăn jing pirat. Yuăn mnah mdjiê drei, drei amâo mâo tuôm krư̆ Yuăn, tuôm kđăl Yuăn ôh. Tơdah drei krư̆, drei kđăl mnah mdjiê djŏ, Yuăn rai ktư̆ juă drei. Msĕ snăn, snăn yơh jih jang klei anăn, Yuăn đi ngược lại hŏng klei thực tế ngă kơ anak Đêga čiăng. Msĕ snăn, snăn yơh, ti anăp anei, Yuăn srăng êlâo, leh anei êdei ñu srăng dŭn đuĕ, kyua ya ngă, ñu ktư̆ juă drei jih mmông leh, msĕ snăn kơ mĭn pul. Snăn tinei mmông jih leh. Êlâo mjưh mdei kâo bi mni lač jăk lu. Kăp đĭng hmư̆ sang đŭng asăp blŭ Êđê Mdrak News, dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan êdei, lŏ sui blư̆ dơ̆ng lač jăk lu. Pul krŭ Đêga tuôm êran leh kơ lăn čar, wang biêr lăn tap mưk ŭp hŏng klei êđăp ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang, răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei săm trŏ. Knŭk kna, knŭk kna, lăn ya wang čar Đêga yơh. Knŭk kna, knŭk kna, čar Đêga yơh.